Kardom nili uruning tikathar Karbi Anglong news arning ang sama berta pini langkon itha. Marat mareng api aning angthen ke thapen munit monorpu aning ke thap thek thedet ke hi I aning ason cheparjansi rupom tok bilapen monika rong pipi la tumbang hini kangri kangkrang pen inut hostel along ke do also sarlongri rong pia phan kachene kaholo kijuyason peman ponde Chitini Pankora Hini Arni, Dong Muka Police Station ke Parlo, Sildharampur, Owing Center Ahem along, Rupom Tok Bipen, Monika Rong Pipi Atum Hostel Ingpusi, Langlok Sobor Sing Teron Arong Amekar Sing Rong Pilapen Pokhila Rong Parpi Atum Asopo, Ningkan Nerkep Auso, Sarlongri Rong Piapan, Marat Mareng Apia Sonsi, Ketheng Kechopen Adukang Hoisi, Auso Abang Arjon Ansitami Ketheng Ong, Patep Noklo, Dok Muka Primary Center along AC Dipu Medical College and Hospital along An Ponang Koklo, Rupom Tok bilapen Monika Rong Pipi Bang Hiniatum Apanta. Case number 16/2024 register pon Dokmoka Police Station along si Nonamad Bipon Koksi Karju Pedopon Bomlang. Sarlongri Rong Piaphan Ketheng Kechok Loksi Arnikang Sampor Pai Tropen Ajopor Pai Krehini An Thithe Jot Hostel ke Padopon Au Sumar Atum Aphan Toisi Patheng Pachok Ongsi Avi Palisen San An Pinlu. Rupom Tok bi arong binongke Dokmoka Duportimung arong sido Alangli Sildharampur Owing Center along si Hostel Bhara Aphan Lo Charlie Au Somar Atum Aphan Biponsi Lapuson Lok Abatay Batay Kangri Kangkrang Penlok Pini Arni Anke Rat Angno Chiklang Daklo Lapuson si kedamtang aprang ahut tami Monika Rong Pipi ke Nirmal Niketan English High School along Lo Thandun Bom ahut se tami students aphan Ketheng ke chokpen penang an alam ki klangponlo Masap o che thandam sinang Lapuson amunit ilitum Karbi Anglong alongri along kangri kangkrang aphai ke bat bom ajoksi Pini Karbi arat aphan kangting kuk atowar anatsi Japon rong Lason kangri kangkrang amunit atum aphan madu arat cari asong madu hampang asong atum tami anu cheden bang vesi towar pirthe kangri kangkrang amunit atum aphan langding poma lapen lapuson jongsi kangri kangkrang amunit aphan pachoklem longbom lang pulotangte kahen watum aphaisi nonke nangbat bomlu nonke emek hini eno hini penta thekdun long dak long supervisor something claim dun bom sini tum pini ek hotona bang ini tum arti long lo ini lo so bang arrange sto kadu we lai lo sini tum ta fb long war kadu we ta thek long ta hai po fb long thek long lo ama sini tum ta gon se ning reng lo dak lo sini tum penta un pen ke prap pen hitum ta wang philo dak Dokmoka long police station long lase hitum al sophan ke thek long lelang ko son condition ne sama police tumang than lo usi tumang than lo je Dipu medical college long training akui dam ko son ma keso ke ne lahasi pothai lo lase hitum ta chingkilong elang sophan ke stamina tum apo phan chingkilong lo apo lang ni phan chingkilong lo je apo nang che tha tengke apo statement tengke sonsi po prank benta chini ni unde ya tami also arrange gesto ke non head pen pelo kelang mena chini prank benta so bom lo ya lo so bang kasi also bang ke la puson sa arrange so bom se tami apo yong sila tum video call son chinki ayat prote video call lang ke also bang jithan po nang them the aja banang hon o ya la sonsi pini bom lo mamat pini ya bang ke la tumang ta che thek long lo mayo than bang we ne ke la Facebook long ben se di long lo amasi la tumda kese long pen phun chikol lo ayat lo amasi hok lo amasi la tumda bang lo akan ke video call pen chukol tame also bang phan ke patlang thedat ya lo amasi phone call lo chingki lo koson son ma lo so nang photo thek long lo ke lo amasi also bang jithan lo ni pon ke nang hon o yat pusi je tham people dai tum kadu wela chinang ko also phan ther it lamang ke also phan ther it lo soni jithan ke also bang jathan bang ke ye nang khon o no peri ki mi tanang nam pi pela tu sai ta nang nam pi pela jo an si tum la son non pen ni tum child helpline hin pen tame ke phan gang tung la han lo ka du ko ve tame aware kuri ni je la son do protong te thaklong bana ni tum phana contact ki ta chok la pen ke pi po to ma tame tuning ri lo ka du ko ve phan ni ki bidun ayadun betame phun chi ko so toy che plan play di ma pho son lo hem che dam nei weekly tanong te weekly si dam nei chelang dam nei so phan ko son ma condition di adima anut ka prek hem bi dam lo plutang te itum non lo ma pe the ke tum chini lo ke son cha ke du ki sum ke pho ma so mar tum ke dam tang du dan tum la thek long lo di ke dam tang han lo gong ki bidun ha bang yat hem ki bidun kan son apran ke dam da do lo ta ban ke son bisiko ke la pokso hin na son si
cafe si ke ong smart tum basila bang so cafe ke kom ji phan ke tum phan media hin banda me tuning rilo je la ni tum child helpline 1098 ni tum ke 24/7 si claim service ke ni tum 24/7 lo la si tum phanang humri non toll free lo 1098 ke tum phanang call lo ni tum within a 60 minutes pesan tum SOP lo to lo se how so teng ban tum rescue ko hello thank you Suarlo atum aphan kacholang rempen apran karmut aphai kibat aret aphan ipia Chelsea song atum pen sit in demonstration ke padupon chitini phain kora pho arni Karbi Anglong dipurong sopi post office adung along adapor phai ke pen pangcheng pon si arni kang sampor phai pli an sit in demonstration ke dengpon bangsol sai ke dengpon nangkok alam theke Karbi Anglong along jasimet suarlo atum aphan kerai kom pen ke jokwan kavedet ajok si nilitum ipia Chelsea asong pen kache song dengpon lu Jongpon me ke damtang arni Karlitang hukuri tisopi Karlitang rina rong pipi lapen Bokolia police station ke parlo tokobari along banghini atum aphan apran karmut lapen ke damtang ko an lone soarlo atum aphan kachene kaholo kacholang rempen apran karmut anta ahok akang sai lapen adai ke dovek atum aphan kang sai pon aron ke pasoda kavidet ajoksi lapuson soarlo atum apran damnang bomlu Lasinon ke dobom Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia aphan Karbi Anglong pen terekwek nang jipusi ke hang pedopon anparda Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hangkai ke apor kaning jewer Karbi Anglong ke kaching thor lapen monsam dolo puka ningje ki angkur kawe alamlo puta ipia Chelsea boithalang so LA constituency president Bikram Hanse pen lamthe arbokpon lasi soarlo atom aphan kerai kom nangji pulote district administration lapen Karbi Anglong Autonomous Council atom pen adai ke do atom aphan sodak akang sai pipon vek nangji puta ke hang pidupon Lapen, kadok kami kami, aci jok song pen, kahuli, kadok kami, sai lang no, BJP tumdak Karbi Anglong Council long dame nang cari lo pen alang litum ke cengsi ka promote ke peace and development peace dolo pansi development doji walang litum pulo no na bangke kace plang chu bangke alang litum ka cipu tuliram rong hang kai mada cipulo ningkan kep soselo nili Karbi Anglong CM anghoy non cari bom lo walang dame cipulo sidamela ningkan kep alang lika cari ke dake peace abe pin men si cari calon lo posi development ke totally abe pin lo peace le alang litum pulo peace abe lo takte development ke abe lo definitely abe lo lasi non da ili tum dak theklong lo lang tum dak government ka cari pen bangke crime rates nangke patlo arni wang achiklo jon wang ili tum dak murder rape killing molestation minor children tum phan school going minor student tum phan rape killing achiklo yon wang ili tum social media pen news nang litum pen kaita du hekon long lo lasi alang litum slogan Karbi Anglong mainly Karbi Anglong long alang litum slogan peace and development ke lake to teli lake alang litum charkan pet lo chisak rai lo athema alang li chipulo ningkan gap sose CM ni detlo sita me alang li peace wan dekhe detlo peace wan thek the pulo dangte development ke dake to teli zero avelo lahen lo pinikang ninang ko bang ke tong sukot kang ninang ko bang lahen lo nilitum ke dam tang apor anda langdun bom lo je labang so a crime bang ington bobon busini tu matha bom lo kaprek organization tum women organization ben chenglok social organization tu mantame appeal bom lo je crime barhi tanglo lahai ke crime long ka claim ke chok che tum phan ke nep kang sai kam claim nang popu hangjolo siname pinian ni antai tum theklong le rina rong pipi di non head jong di fu a town long mat e megreng lor alang lipan kaculang rem lapen apran endet piniar ni anta inut panta eres tekelang piniar ni CM tuliram rong hangpan isi baka statement alang lipaklang ayelang kopia potlo lahen lo alang litum bangke nilitum la sipini demand pon lo Sanjeev Kumar Saikia ACS lapendak APS lo SP lo SP alang lipan non ma dak pen transfer fe pulo tang te lake tuliram rong hangta crime ke bad long ka che don lo bosin tum thek pom long lasi lala alang li ke inefficiency lo
hills area long kalang ke claim ke dam kachari inefficient lo la di fuat town ar yo gari pang plong chot lo nohok rong ator no ke dam de det lo birtai ne det lo amasi crime bang ke do bom lo awareness sai bang alang li claim ke det lo women safety alam alang li thang ning je women safety alang li thang statement pipe alang li ke lak protestor tum ban hele pen ke up bullet pen ke up hala bang so sai bang se claim rong la son don de koson lo la si crime rate ke la ke comically ke bar hi lok bonon frank bang ke la si immediately alang van transfer nangi la pen tuliram rong hang masala ke isin step en bonon BJP सरकार तुमके सुहानो तुमसी आरडी लासो कोसी women safety la peke बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ सियाला लासो पुथा कार्बी आंगलोंग गालो आलाम आरडी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ pa slogan ke la ke ha Delhi longan si chington kol Karbi Anglong dang lele Assam long dang lele laso slogan ke implement ye phan ke Assam ang kang long dang lele detlo Karbi Anglong long dang lele detlo ha Delhi longan si jut kok parliament house longan si jut kok lasi la bangso scheme ke lage Modi 3 ang si power ki jutlon de scheme take jutlo lage lapen crime ke komi gali ke bat isi bat wrong so scheme na klang ban lahen Tomonar vekithe ajo donner kepsose a hemtun kana hokpon lakhain kora throkdwar bangore mise constituency ke parlo jamin terang arong along chitini phain kora pli arni tomonar vekithe parpik ajo penang an hemrit kana hokpon anparta bangso tomon kithe pen donner kepsose a hemtun na hokdunlo Lason si kisung ke phowek ahem to na tum pherang ke karjua hot nanghachi thandun atengki arenga hu ke so abangke avilang lasi lokele me simate em Richard Tokbi aphan nangrabek thapusi kisung ke phowek ahem to na tum pen chuning report nang men chi than hade mene mengena santara to vi ko ana por pen lo to mon thi to ge beina ke balom allo to mon thike antela to mon thi ko pipi lo son kilokson ke no ma ke thang da bram tla hem ding mote phale phelo habu pangyar phelo te sarpiguri ameka vita tu pu antela so abang ko son pen ko pilon sarpiburi amega ve do te ma samela bang ke pu ko lo athoda bang ekdom kichi thur hisab lo ke ba na sa usmar hi ke paban lo thang thelam somar tam han an thang somar ke feri ma se palong rom se lab lo antela so putha division em Richard Tokbi fan pilon an hin pen nan hin man ke la lo la ting anda oi lab lo la pe ke se beng lab lo la se ni son bak kerap ma ti chai se pani ha ba Vijar along arondre ang tan pen ke wang ke chia so atum hem kachikim thipen mon ke ahem ari thirklong aputhak dong mukak ahithia long seed in demonstration kache songpon Chitini phain kora pho arni dong muka ka hithia long Vijar along le arondre ang tan pen ke wang ke be ke chia so atum phuloni revenue circle dongka revenue circle adim hem kachikim pon thip pen aputhak si ningkang samse che paklang pon si pini pen ke cheng si seed in demonstration ajai meg aputhak kache songpon along kache tongdun khor sing teron litson rong phar atum labang so Vijar along le arondre keche ke be aso atum hem kachikim thip aputhak seed in demonstration ajai meg dharna kang nipon along Met pet pen alang litum RDP don se karbi tangte karbilo song thorom alam parhi pon nang nepusi thanpon lapen ong dong ke kroidon karbi aratatum labang somai long chetong dun si RD chipidun Dong mukak forest ranger under Hauraghat sa forest beat angkang aronre segun atheng pi tractor pen kang hu kenep dun long Chitini phain kora pho arni dong mukak forest ranger office under Hauraghat forest sabit angkang along tractor pen ke pon bom ahut birta long si alang litum kang hua segun atheng pi tractor khangdun si kang hu pon atheng pi nepdun long do labang solong kacherok tok pen do de sang si pin pen hawar ke hat forest sabit in church dhoniram rong pi ahin pen si kang hu pon asegun atheng pi khangdun pen putho dong mukak forest ranger office along an wang si forest ek aron ateng pen chepar deng pon si nonamat ke dong mukak forest ranger asai hema thengno along si kang hupon aseguna theng pi bipon kok lang pusi birta ribdun long Nali bro হয় তাৰ মানে আজি ঠিক 11টামান বজাত আমি পেট্ৰলিঙত যাওঁতে ট্ৰেক্টৰখন আমি দেখা পাইছিলোঁ আপোনাৰ হাৰঘাটৰ মেটেকাৰ ফালৰ পৰা আহি আছিলে
ট্ৰেক্টৰখন সেইপিনে আমি প্ৰায় 87 পিছমান হ'ব টোটেল তেনেকুৱা আমি দেখা পালোঁ। তাৰপিছতে সোধ কৰোঁতে আমি কাগজ তেনেকুৱা একো নাপালোঁ, নথি পত্ৰ একো পোৱা নাই। সেই গতিকে আমি ইয়াৰ ৰেঞ্জলৈ আহিছোঁ আৰু পৰৱৰ্তী যি ব্যৱস্থা ল'ব সেইটো আমাৰ ৰেঞ্জ অফিচৰ পৰাই ব্যৱস্থা হ'ব।